Bapak hari ini mau mancing lagi sama Babe sama Haji Murod? Ngatis ah. Sekarang teh si Babe teh lagi sibuk sama mobil barunya. Terus nggak mau lagi diajak mancing. Ya udah tuh, Pak, Entis ngojek dulu ya. Iya, hati-hati ya. Ya, Pak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat. Mak, Mak mau Tati teleponin Mbak Surti lagi. Ngapain? Siapa tahu Mbak Surti bisa bantu, Mak. Kagak perlu. Mending minta tolong orang lain aja. Siapa, Mak? Ya, siapa aja boleh. Tetangga-tetangga sini, kek. Kalau Mpok Yun gimana, Mak? Ah, dia makan punya anak kecil. Ntar malah ngacak-ngacak adonan kue lagi. Kalau Mpok Yumi yang di depan rumah kita, Mak. Jangan. Dia tukang gosip. Kalau Nyanya Udin gimana, Mak? Pasti kagak bakal mau. Lagian kan jauh. Terus siapa lagi dong, Mak? Kagak tahu. Din, Iya, Nyak. Ani kabarnya gimana? Baik, Nyak. Sehat. Kemarin udah ketemu, Nyak. Lu udah ngomong sama dia? Ngomong apaan, Nyak? Soal lu mau ngelamar dia. Kata Ani, kagak usah buru-buru bahas soal nikah, Nyak. Alhamdulillah, kagak ngapa-ngapa. Nyak lihat lu udah deket sama dia, Nyak udah bahagia banget, Din. Iya, Nyak. Udin jalan dulu ya, Nyak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jack, tolong keluarin semutnya, Jack. Ih, geli, Jack. Belum juga masuk. Kok kuping gue udah geli ya? Kuping lo geran. Ada, Jack, Jack. Belum. Geli, Jack. Si Pur kenapa, Jack? Kupingnya sekarang udah jadi tong sampah. Masukkan semut, Jack. Pagi, Bos. Ada apakah, Bos? Kenapa wajah Bos nampak galau? Gua barusan bohongin nyak gua. Astagfirullahaladzim. Gua takut gara-gara bohongin nyak nanti gua masuk neraka. Nauzubillah min dzalik. Lebay lo. Apa, Dek? Bang, ketopraknya satu. Oh iya, makan di sini apa dibungkus? Makan sini aja. Oh, siap. Pedes enggak? Enggak. Oh iya, duduk dulu ya. Pur, kata bapak saya, kalau telinga kita kemasukan semut, ngeluarinnya harus pakai senter. Center? Iya, center. Masa kalian berdua nggak tahu center? Tis, gue tahu center, tapi gue bingung senternya diapain. Jadi gini Pur, Jak, kalau semut yang masuk ke telinga kamu itu masih hidup, ketika dia lihat cahaya, dia pasti keluar Pur. Lah kalau semutnya udah mati? Ya dikuburin atuh. Kalau menurut saya, bos harus segera meminta maaf padanya. Gua takut Nyak marah. Nanti bisa kualat, bos. Segala yang kita cita-citakan sulit tercapai. Termasuk cita-cita nikah sama Ani. Bener, bos. Kalau minta maafnya ntar siang boleh kagak? Kenapa tidak sekarang saja, bos? Lebih cepat, lebih baik. Nyak gua lagi ke pasar. Bang, nggak pedes? Masa sih, Dek? Iya, tadi kan aku mesennya nggak pedes. Lah, memang nggak pedes. Pedes ih. Tak coba ya. Tuh, kan nggak pedes kok. Kok dimakan? Oh iya, maaf, lupa. Kok gitu aku nggak mau bayar? Dek, Dek. Oh, nasib, nasib. Gua menang. Nggak curang lu. Curang bagaimana? Gua nggak bisa nyalip. Kalingan badan lu tuh yang gede. Wah, kayaknya rame, Ndro. Rame dengkulmu. Iya. Lah ngapain lu? Babe, ini Be, bikin tulisan beginian, buat ntar tempelin di motor. Iya. Dari dulu gua kagak ngerti jalan pikiran lu. Kagak ngerti bagaimana sih Be? Iya. Lu nggak punya perencanaan. Lihat rojak ngojek, lu ngojek, terus lu beli motor. Sekarang lu pengen bikin warung kopi. Kalau warung kopi sepi, lu mau coba-coba lagi apaan? Ya Be, apa salahnya sih Be saya coba-coba? Iya. Apa salahnya? Apa salahnya? Itu duit yang buat beli motor, itu duit gua, bukan duit lu. Ojek, Bu. Oh iya Bang, ayo. Jak, buat saya ya. Saya kan dari tadi belum dapat penumpang, Jak. Kagak, Tis ah. Gua dari kemarin seharian kagak ngojek, sampai diomelin bini gua. Eh, Bu. Bang Salim, itu apaan? Tulisan dijual. Motornya mau dijual, Iya, terus nggak ngojek lagi? iya. Emang apa? Nggak kenapa-kenapa tuh Bang, cuma nanya aja. Di mana-mana, Tis, pasti ada proses seleksi alam. Siapa yang nggak kuat bersaing, pasti akan tersingkir. Eh, lu nyindir gua? Siapa yang nyindir lu? Lu aja yang ngerasa.